এখন বুকে ফৰ এনভাইৰনমেন্ট এজ এ ষ্টেণ্ডাৰ্ড ইউজ কৰা হয় সো আমিও তাৰ পৰাই পঢ়ি আছো আৰু কিছুমান টপিকস তাতে বহুত বেছি ডিটেইলছত আছে আমি হিমানটো ডেফটত যোৱা নাই যিমানটো আমাৰ কাৰণে ফ্ৰম এক্সাম পইণ্ট অফ ভিউ ইম্পৰ্টেণ্ট আমি সেইখিনি টপিকস পঢ়িছো বুজিছো প্লাছ ফৰ এক্সামো আপোনালোকৰ কাৰণে ক্লাছখিনি যদি ভালকে বুজি লয় আৰু তেতিয়াই আপোনালোকে আৰু এই নোটছখিনি আপোনালোকৰ হাতত থাকিব লগতে আপোনালোকে মাইক্ৰ নোটছ বনাব পাৰে আপোনালোকৰ ইচ্ছা মতে এক্সামৰ কাৰণে ৰিভাইজ কৰিবলৈ ইজি হোৱাকে সেই ধৰণে আপোনালোকে পঢ়ি যাব পাৰে আৰু আদাৰৱাইজ এইখিনি নোটছে ইনাফ হ'ব বুলি আমি ভাবো এক্সাম আৰু লগতে আপোনালোকে এটা খালি বস্তু হাতত ৰাখিব লাগিব এইটো হৈছে কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ যিমান আহে যি টপিক আহে ৰিলেটেড যিখিনি টপিক আহে সেইখিনি লগত আপোনালোকে লিখি যাব পঢ়ি যাব বুজি যাব কিবা নাথাকিলে টিচাৰ্ছক সুধিব তেনেধৰণে আপোনালোকে প্ৰিপাৰেচন কৰি যাব পাৰে সো আমি এগ্ৰিকালচাৰৰ দুটা ইম্পৰ্টেণ্ট পইণ্ট আছিল এৰোপনিক্স আৰু হাইড্ৰপনিক্স এইবিলাক আপকামিং জেনেৰেশ্যনৰ কিছুমান টপিক হয় নতুন টেকনলজিজ এইখিনি বস্তু আপোনালোকে ধৰি লওক কেতিয়াবা চায়েন্স এণ্ড টেক বা এগ্ৰিকালচাৰ ইকনমিক্স এই ধৰণে অলপ তাৰ মাজত ধৰণৰ এটা কুৱেশ্যন ছেট হ'ব পাৰে মাইক্ৰ নোটছ এইখিনি নহয় এইখিনি আপোনালোকে নোটছ হিচাপে ইউজ কৰিব মাইক্ৰ নোটছ আপোনালোকে নিজৰ এটা নিজে বুজিবলৈ সুবিধা হোৱাকে এটা চিষ্টেমত বনাই ল'ব ঠিক আছে সাপোজ আমি টপিকছবিলাক পঢ়ি আছো তাৰ ভিতৰত আমি কিছুমান অৰ্গেনাইজেশ্যন পালো সেই অৰ্গেনাইজেশ্যনটো কিহৰ লগত ৰিলেটেড জাষ্ট ইন ওৱান ৱৰ্ড আপোনালোকে বা এটা সৰু ফ্ৰেজ দি আপোনালোকে যি ধৰণে মনত পেলাবলৈ ইজি হ'ব এক্সামৰ সময়ত ৰিভাইজ কৰিবলৈ জাষ্ট এটা লুক দিলে যাতে বস্তুখিনি আকৌ মনত পৰিব পাৰে সেই ধৰণে আপোনালোকে মাইক্ৰ নোটছ নিজৰ হিচাপত বনাই ল'ব ঠিক আছে সো আমি তাৰপিছত ডিছকাছ কৰিছিলোঁ এবাউট এগ্ৰিকালচাৰ আমাৰ ইণ্ডিয়া কি ধৰণে এগ্ৰিকালচাৰৰ ওপৰত ডিপেণ্ডেণ্ট আৰু তাৰ কাৰণে কিছুমান আমাৰ যিখিনি আমাৰ ইছ্যুজ বা প্ৰব্লেমছ আমি ফেচ কৰোঁ ইণ্ডিয়ান এগ্ৰিকালচাৰ সেইখিনি আমি পইণ্টছ ডিছকাছ কৰিছিলোঁ আৰু ডিটেইলছত নাযাওঁ বিকজ দুটা ক্লাছ আমি অলৰেডি কৰিছোঁ কিছুমান আৰু এইখিনি আছিল ওৱান ৱৰ্ড এছ'চিয়েশ্যন টাইপ বস্তু এইবিলাক MCQজত অহা দেখা যায় এক্সামত সো এইখিনি বস্তু আপোনালোকে ভালকে চাই থ'ব ঠিক আছে এণ্ড আমি ডিফাৰেণ্ট টাইপছ অফ ক্ৰপছ এণ্ড দেয়াৰ ক্লাছিফিকেশ্যন বেছড অন ক্লাইমেট বেছড অন গ্ৰ'য়িং ছিজন এই গোটেইখিনি বস্তু আমি ডিছকাছ কৰিছিলোঁ আৰু এগ্ৰনমি কিছুমান ক্লাছিফিকেশ্যন টাইপছ অফ ক্ৰপছ কি ধৰণে আমি চিৰিয়েল ক্ৰপছ এইবিলাক যেনেকে মিলেটছবিলাক আছে পালছ ক্ৰপছ তেনেকুৱা অইল চিড ক্ৰপছ ফাইবাৰ ক্ৰপছ ফৰেজ গ্ৰাছেছ লেগিউমছ এইবিলাক আমি বিভিন্ন ধৰণে আমি পঢ়ি গৈছিলোঁ দেন ইয়েছ পাই যাব গোটেইখিনি পাই যাব ভিডিঅ' পাব নোটছো পাব বেছড অন ইকনমিক ইম্পৰ্টেঞ্চ কি ধৰণে কেছ ক্ৰপ ফুড ক্ৰপ ছেপাৰেট কৰি থোৱা হৈছে দেন টিলেজ আৰু টিলেজ এণ্ড টাইপছ অফ টিলেজ আমাৰ কাৰণে কিয় ইম্পৰ্টেণ্ট হয় দেন তাতকৈও বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট হৈছে আমাৰ কাৰণে টপিক টিলেজৰ লগত ৰিলেটেড কি হয় ক'বনে এইখিনি নোটছ আমি টেলিগ্ৰাম গ্ৰুপতে শ্বেয়াৰ কৰি থোৱা আছে আমাৰ কাৰণে ফ্ৰম এক্সাম পইণ্ট অফ ভিউ এটা বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট কুৱেশ্যন হৈছে জিৰ' টিলেজ ঠিক আছে আমি ফাৰ্ষ্ট নোটছখিনি যিটো স্কেলেটন প্ৰিপেয়াৰ কৰি থোৱা হৈছিলে সেইখিনি গ্ৰুপত ফাৰ্ষ্টে গোটেইখিনিয়ে শ্বেয়াৰ কৰি থোৱা আছে তাৰপিছত আমি প্ৰতিটো ক্লাছৰ লগতে আমি আপডেটেড ভাৰ্জন প্ৰায় কৰি থকা হয় আৰু ক্লাছটো শেষ হোৱাৰ লগে লগে আমি সেই মষ্ট আপডেটেড ভাৰ্জনটো গ্ৰুপত আপলোড কৰি দিয়া হৈছে ঠিক আছে নোটছবিলাক তেনেকৈ পাব এবাউট ক্ৰপিং পেটাৰ্ণ মাল্টিপল ক্ৰপিং ডাবল ক্ৰপিং ট্ৰিপল ক্ৰপিং কোৱাড্ৰুপল ক্ৰপিং monoculture
sequential cropping, intercropping, আৰু এইবিলাক কি ধৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট হয়, মিক্সড ক্ৰপিং কিয় কৰে, কিয় কৰিব লাগে, এইবিলাক ধৰণৰ বস্তু আমি ডিছকাছ কৰি গ'লো এবাউট ডিফাৰেণ্ট ফাৰ্মিং চিষ্টেমছ, যিটো ৱেটলেণ্ড ফাৰ্মিং, ড্ৰাইলেণ্ড ফাৰ্মিং, এইখিনি আমি ডিছকাছ কৰিলোঁ, ৰেইন ফেড ফাৰ্মিং, মিক্সড ফাৰ্মিং, তাৰ এডভান্টেজেছ, দেন আমি কিছুমান এক্সামত বেছি আহি থকা ইম্পৰ্টেণ্ট টপিক ডিছকাছ কৰিছিলোঁ এবাউট দ্য ছাষ্টেইনেবল এগ্ৰিকালচাৰ। ছাষ্টেইনেবল এগ্ৰিকালচাৰ কি হয়, কিহত ফ'কাছ কৰে, এইখিনি আমি ডিছকাছ কৰিলোঁ। দেন আমি পঢ়িলোঁ এবাউট দ্য অৰ্গেনিক ফাৰ্মিং। অৰ্গেনিক ফাৰ্মিঙৰ লগত ৰিলেটেড বহুতখিনি বস্তু আমি ডিছকাছ কৰিলোঁ ইয়াৰ আগত। দেন আমি পাৰ্মানেণ্ট কালচাৰ মানে কি হয়, এইখিনি পঢ়িলোঁ। ইণ্টিগ্ৰেটেড ফাৰ্মিং চিষ্টেম কি হয়, মনত পৰিছেনে? যিহেতু লাষ্ট ক্লাছ কৰা কিছুদিন হৈছে, পাহৰিছে নেকি আপোনালোকে ক্লাছ এটেণ্ড কৰাসকলে? উইডৰ ওপৰত আমি এটা ডিটেইল ডিছকাশ্যন কৰিছিলোঁ। মনত পৰিছেনে? অ'কে, আমি চইলৰ ওপৰত পঢ়িছিলোঁ, চইল ফৰ্মেশ্যন হওঁতে কি কি তাৰ ফেক্টৰ্ছ থাকে, চইলৰ টাইপছ, আৰু কিছুমান চইলৰ এক্সট্ৰা কিছুমান কেৰেক্টাৰিষ্টিক্স পৰিছেনে মনত? এইখিনি চেলাইনাইজেশ্যন, চলনাইজেশ্যন, ডেজাৰ্টিফিকেশ্যন, ৰেমেডি কেনেকৈ কৰিব পাৰি, আৰু কিছুমান ৰিলেটেড টপিক লাইক মাইক্ৰ' ইৰিগেশ্যন, স্প্ৰিংকলাৰ, ড্ৰিপ ইৰিগেশ্যন, এইবিলাক বস্তু ফ্ৰম এক্সাম পইণ্ট অফ ভিউ ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। ড্ৰিপ ইৰিগেশ্যন, স্প্ৰিংকলাৰ ইৰিগেশ্যন, এইবিলাক কি ধৰণে আমি ৱাটাৰ স্কাৰচিটি কমাব পাৰোঁ, এনেকৈ কৰি ৱাটাৰৰ অপ্টিমাম ইউজ কৰিব পাৰোঁ, ৱাটাৰ যাতে ৱেষ্টেজ নহয়, এইবিলাক বস্তু আমি ডিছকাছ কৰিলোঁ। দেন আমি টেৰেছ ফাৰ্মিং, কণ্ট্ৰ'ল ফাৰ্মিং এইবিলাক পঢ়িছিলোঁ, মল্টিং পঢ়িছিলোঁ, শ্বিফটিং কাল্টিভেশ্যন, ছাবচিডিয়েৰী এণ্ড ছাবচিষ্টেন্স ফাৰ্মিং আমি পঢ়িছিলোঁ। এটা বহুত ইম্পৰ্টেণ্ট টপিক আছিল হিডেন হাংগাৰ, হিলিঅ'ট্ৰপিজম, জিঅ'ট্ৰপিজম, স্কিঅ'ফাইটছ, হিলিঅ'ফাইটছ, এই গোটেইখিনি আমি পঢ়িলোঁ। সকলোৰে ক্লিয়াৰ আছে ইয়ালৈকে পঢ়ি অহাসকলে? যিসকল ফাৰ্ষ্ট ক্লাছ, আপোনালোকে ক্লাছবিলাক চাই যাব পাৰে। অ'কে, ঠিক আছে। চ' আজি আমি ষ্টাৰ্ট কৰিম ফ্ৰম ডিফাৰেণ্ট এক্টছ এণ্ড পলিচিজ। চ' আমাৰ এনভাইৰনমেণ্টৰ আমি ফাৰ্ষ্ট সেইদিনা ষ্টৰী ষ্টাৰ্ট কৰিছিলোঁ এবাউট ফ্ৰম দ্য ষ্টকহোম কনভেনশ্যন, মনত পৰিছেনে? 1972 যি হৈছিল। অ'কে, কম দিনত কভাৰ কৰিবৰ কাৰণে আপোনালোকে স্পীডটো অলপ বঢ়াই ল'ব পাৰে, 1.5x কৰি ল'ব পাৰে, সেইধৰণে কৰিব পাৰে। প্লাছ এদিনত আপুনি যিমানটা ভিডিঅ' পাৰে কভাৰ কৰক, ছেচুৰেট হৈ নোযোৱালৈকে, সেইধৰণে কৰি থাকিব পাৰিব। অ'কে, চ' আমি যেনেকৈ ইণ্টাৰনেশ্যনেল ৰিলেশ্যনছবিলাক পঢ়ি আছিলোঁ, হয়, তাতে আমি ষ্টাৰ্ট কৰিছিলোঁ ফ্ৰম ষ্টকহোম কনভেনশ্যন, কি ধৰণে তাত ইউএনৰ কনফাৰেঞ্চবিলাক হৈছিল, লাইভ ক্লাছবিলাকৰে ৰেকৰ্ডিং থাকে, যিবিলাক কিছুমান কচিং ক্লাছ হয়, একজেক্টলি সেইখিনি আপোনালোকৰ কেতিয়াবা নাথাকিব পাৰে, বাট আদাৰৱাইজ যিখিনি চিলেবাছৰ বস্তু, সেইখিনি বস্তু ৰেকৰ্ডিং থাকে। চ' যেতিয়া ছাৰহঁতৰ আফটাৰ ক্লাছ, বিফ'ৰ ক্লাছ, এইবিলাক বস্তু আপোনালোকে লাইভ এটেণ্ড কৰিব ট্ৰাই কৰিব, ঠিক আছে? অ'কে,
নিজৰ কনভিনিয়েন্স মতে কৰি থাকিব ক'ত পাব সেইটো যিটো আপোনালোকৰ লিংক দিয়া আছে গুগল ড্ৰাইভৰ তাতে গোটেই ভিডিঅ'খিনি থাকিব ঠিক আছে চ' 1972 সেইটো আমাৰ ইউএনৰ কনফাৰেন্স হ'ল তাৰপিছত সবৰে কাণ্ট্ৰিবিলাকত অলপ এৱেৰনেছ আহিলে এবাউট এনভাইৰনমেণ্ট আমি নতুন ষ্টেপছ ল'ব লাগে আমি পলিচিজ ক্ৰিয়েট কৰিব লাগে আমি কেয়াৰ ল'ব লাগে এনেকুৱা ধৰণৰ কিছুমান ষ্টেপছ কাণ্ট্ৰিবিলাকে ল'ব ধৰিলে সেই তেনেকৈ ষ্টেপছ লওঁতে আমাৰ ইণ্ডিয়াত ক্ৰিয়েট হ'ল দ্য ৱাইল্ড লাইফ প্ৰটেকশ্যন এক্ট অফ 1972 এইটো ওৱান অফ দ্য মষ্ট ইম্পৰ্টেণ্ট এক্টছ ৰিলেটেড টু এনভাইৰনমেণ্ট এণ্ড ৱাইল্ড লাইফ যিটো আমাৰ কাৰণে বহুত এক্সাম পইণ্ট অফ ভিউৰ পৰা বহুত আমাৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেণ্ট আমাক দৰকাৰ হৈয়ে থাকিব এইটো বস্তুটো আপোনালোকে চেষ্টা নকৰিলেও মুখস্থ হৈ যাবগে এটা সময়ত দ্য ৱাইল্ড লাইফ প্ৰটেকশ্যন এক্ট অফ 1972 ঠিক আছে so it was born after the UN Conference of Human Environment in Stockholm countries took steps for environmental protection country বিলাকে steps ললে so তাৰ ভিতৰত এটা The Wildlife Protection Act 1972 is one of such steps taken by Indian government. India ito step lole. It provides the basic framework to ensure the protection and management of wildlife. So wildlife protection karone basic framework hisabe a act kon start hol. তাৰপিছত তাৰ subsequent amendments হৈছে in the year 1982, 86, 91, 93 এই ধৰণে amendment হৈ আছে ঠিক আছে yes সেইটো হয় বেছি প্ৰেছাৰ দিলে আমাৰ একেলগে মনত নাৰাখে সো যিমানটোলৈকে স্যাচুৰেট হৈ নাযায় যেতিয়ালৈকে লৈ থাকিব পৰা অৱস্থাত থাকে তেতিয়ালৈকে ল'ব লাগে ঠিক আছে দেন এই এক্ট খনৰ কিছুমান চেলাইন ফিচাৰ্ছ আছিল এইটো ক্লাছৰ ৰেকৰ্ডিং এক্স্যাক্টলি কাইলৈ নাপাব পাৰে পায়ো যাব পাৰে নাপাবও পাৰে সো কেতিয়াবা অলপ লাহে টাইম লাগে আপডেট কৰোতে ঠিক আছে Saline features of this act, it covers almost all the wildlife resources which need protection and management. ঠিক আছে so almost গোটেইখিনি wildlife resource cover হৈ থাকে যাক actually protection বা management কৰাৰ দৰকাৰ like from poaching হ'ব পাৰে trading হ'ব পাৰে বা hunting and killing হ'ব পাৰে so এনেকুৱা ধৰণৰ যিবিলাক protection আৰু management কৰিবলগীয়া দৰকাৰ wildlife resources সেই গোটেইখিনিকে এই এক্ট খনৰ আন্ডাৰত কভাৰ কৰি লোৱা হৈছে ঠিক আছে ইয়াতে initially it rates wildlife by categorizing them in schedule 1 to 6 in accordance with the risk of their survival so wildlife বিলাকে যেতিয়া এনভাইৰনমেন্টত নিজে সাৰ্ভাইভ কৰি আছে তেতিয়া তাহাতৰ মাজত সাৰ্ভাইভেলৰ কাৰণে যিবিলাক কেতিয়াবা ৰিস্ক ফেক্টৰ থাকিব পাৰে যেনে মই এতিয়া যেনেকে মেনশন কৰিছিলো like trading, poaching, hunting, killing এইবিলাকৰ পৰা so তাহাতৰ যিমান বেছি threatening অৱস্থাত এটাত আছে so সেইখিনি সেই ধৰণে এনিমেলছ খিনি বিভিন্ন ধৰণে কেটেগৰাইজ কৰি ৰখা হৈছে from schedule 1 to 6 so schedule 1 ত যিখিনি থাকিব আমি সেইখিনি ক'ব পাৰো যে সেইখিনি সবতকে বেছি protection তাহাতক দৰকাৰ তাহাতি নিডি হৈ আছে তাহাতক protect কৰি নাৰাখিলে তাহাতি বহুত সোনকালে তাহাতি endangered বা endangered critically endangered এনেকুৱা ষ্টেটত গুচি যাব বা তাহাতি এক্সটিংক্ট হৈ যাব পাৰে সো তাহাতক হাইয়েষ্ট ডিগ্ৰী অফ প্ৰটেকশ্যন লাগে তাহাতক ক'ত ৰখা হয় schedule 1 ত Animals included in the schedule 1 to 4 are provided for total protection from hunting and the trade and commerce related to such animals are strictly regulated. So, যিখিনি এনিমেলক বেছিকে হান্টিং আৰু ট্ৰেড এণ্ড কমাৰ্চৰ পৰা প্ৰটেকশ্যন দিব লাগে তাহাতক ৰাখিছে ক'ত schedule 1 to 4 আৰু তাহাতক strictly regulate কৰি ৰখা হয় schedule 1 and part 2 of schedule 2 আগত কি ধৰণে আছিল schedule 1 আৰু schedule 2 ৰ দুটা পাৰ্ট ধৰি লওক তাৰ সেকেন্ড পাৰ্টটোত থকা animals খিনিক these animals have absolute protection
highest degree of protection তাহাঁতক দি ৰখা হয় offense against these provisions invites the highest penalties so যিবিলাক নকৰিবলগীয়া কাম যদি offense কৰে আপোনালোকে সেই means anyone যদি offend কৰা হয় আৰু তাহাঁতে protected animals খিনিক যদি আমি harm কৰা হয় তেতিয়া কি হ'ব highest penalties আমি ভৰিব লাগিব গোটেইখিনি এনিমেলক যদি আমি কনসিডাৰ কৰো so they have the highest amount of penalties আমি যদি কিবা এটা অফেন্সিভ কাম কৰো then schedule 1 ত থকা যিখিনি animals তাৰ কিছুমান example হৈছে the lion tailed macaw the rhinoceros the great Indian bustard the narcondam hornbill Nicobar megapod etc so এইবিলাক কিছুমান birds হয় the Nicobar megapod and the narcondam hornbill so এইবিলাক birds বহুত endemic হয় so তাহাঁতক protection দি ৰাখিব লগা হয় because আদি extinct হৈ যাব পাৰে যদি ভালকে care নলওঁ then schedule 2 part 2 থকা কিছুমান animals হৈছে the rhesus macaw মানে এইবিলাক আমাৰ monkey বিলাক macaw বিলাক macaque actually নহলে এটা dog type হয় বা dog fox ধৰণৰ এটা animal then the Bengal porcupine the king cobra the flying squirrel the Himalayan brown bear এইবিলাক কি হয় these are under the part 2 of schedule 2 and they are given the highest degree of protection then আছে আমাৰ schedule 3 and schedule 4 these animals are also protected but the penalties are lower compared to the schedule 1 and part 2 of the schedule 2 so বাকিখিনি এনিমেলক compare কৰি তাহাঁতক offend কৰিলে কিছুমান তেতিয়াও পেনাল্টি ভৰিব লাগিব but the penalties বিলাক অলপমান কম হয় so for example schedule 3 থকা animals বিলাকৰ ভিতৰত হৈছে এটা আমাৰ hyena hog deer nilgai goral sponges the barking deer etc and the schedule 4 ত থকা কিছুমান example হৈছে the mongoose and the vultures এইবিলাক কি হৈছে schedule 3 and 4 থকা animals যাক protection দি ৰাখা হৈছে but highest degree to নহয় but penalties তাতো লাগিব কিছুমান exception আছে ইহঁতৰ hunting killing is forbidden after getting permission from the chief wildlife warden of a state so এজন officer থাকে who is called as the chief wildlife warden আমাৰ ষ্টেটৰ থাকে so তেওঁৰ পৰা যদি স্পেশাল কিছুমান পাৰমিশন বা তেনেকুৱা কিবা গ্ৰান্ট হৈ যায় তেতিয়া hunting and killing is permitted আৰু হেবিলাক পাৰমিশন কেতিয়া দিয়ে under special condition যদি হে এনিমেল টু হিউম্যান লাইফৰ কাৰণে ডেঞ্জাৰাস হৈ যায় বা প্ৰপাৰ্টি কাৰণে যদি বহুত ডেঞ্জাৰাস হৈ যায় তেতিয়া লাষ্ট ৰিজৰ্ট হিচাপে এনেকুৱা পাৰমিশন ল'ব পাৰে then the animal is disabled or suffering from diseases which is beyond recovery yes govt appointed হয় so যদি এনেকুৱা এটা এনিমেল থাকে যি ডিজেবল হৈ আছে বা এনেকুৱা ধৰণৰ ডিজিজৰ পৰা সফাৰ কৰি আছে যৰ পৰা ঘূৰি আহিব নোৱাৰি তেওঁক আৰু ট্ৰিটমেন্ট কৰিলেও সেই এনিমেলটো আৰু ঠিক হ'ব নোৱাৰে হি কষ্টত আছে সো তেনেকুৱা ধৰণৰ এনিমেলক হান্টিং বা কিলিং কৰি দিয়াটো কম্পালসৰিলি হেতু কথা মই গম ধৰিব নোৱাৰিম বাট এপইন্ট গভটে কৰে schedule 5 যিখিনি animals আছে these are called as the vermin and these animals can be hunted so vermin মানে কি যিবিলাক animals আমাৰ কাৰণে harmful হয় like the rats and rodents এবিলাকে কি কৰে আমাৰ খেতি নষ্ট কৰে বা খাই দিয়ে আমাৰ বা disease carry কৰে so এনেকুৱা animals বিলাকক vermin বুলি কোৱা হয় yes these are like pests and these animals can be hunted it includes only 4 species of wild animals এটো হৈছে এটা কমন ক্ৰো এটা হৈছে ফ্ৰুট ব্যাটস বিলাক rats and the mice ঠিক আছে the schedule 6 includes specified plant species to be protected by the Wildlife Protection Act amended in the 1991 so schedule 6 ত কি আছে কিছুমান specified plant species which are protected by this act
and it was amended in the 1991. এইখিনি তাত add কৰা হৈছে in the year 1991 এই actটোত। Then তাত কি আছে, তাত কিছুমান plant species আছে। Hunting or trading allowed if the chief wildlife warden permits for the purpose of education, scientific research or permission got from the central government. এনেকুৱা কিছুমান plants আছে যিবিলাকক protection দৰকাৰ and তাৰ cutting বা trading তেতিয়াহে allowed হয় যদি সেই wildlife warden জনে permit কৰে for special purpose like education বা scientific research বা যদি central government পৰা permission পায় তেতিয়াহে অকল এনেকুৱা গছ কাটিব পাৰিব। Otherwise special protection দি ৰখা হয়। By the amendment of 1991, powers of the state government have been withdrawn almost totally. So 1991 যিটো amendment হৈছিল তাত কি হৈছিল state governmentor power বিলাক almost zero কৰি দিয়া হৈছিল, ঘূৰাই লৈ লোৱা হৈছিল। Now the state governments are not empowered to declare any wild animal a vermin. এতিয়া সেই এমেণ্ডমেণ্টৰ আণ্ডাৰত ষ্টেট গভৰ্ণে এটা এনিমেল ভাৰ্মিন বুলি ডিক্লেয়াৰ কৰিব নোৱাৰা হৈ গৈছিল under this amendment of 1991. Under this act, the central government appoints the Director of Wildlife Preservation, the Assistant Director, and other subordinate directors. So, central government তেওঁলোকক appoint কৰে the Director of Wildlife Preservation, the Assistant Director, and other subordinate directors. এই ধৰণে কিছুমান central government appoint কৰে আৰু কিছুমান state government appoint কৰে the chief wildlife warden and the wildlife wardens in the district তেওঁলোকে appoint কৰে, ঠিক আছে? Then under the Wildlife Protection Act of 1972, declaration of wild sanctuary, national park, or some other protected areas is done. So, এই এক্টখনৰ আণ্ডাৰতে আমাৰ যেনেকৈ এতিয়া ৰিচেণ্টলি বনিছে আমাৰ ৰাইমনা নেশ্যনেল পাৰ্ক বা দিহিং পাটকাই নেশ্যনেল পাৰ্ক, এইবিলাক কেনেকৈ বনিছে থ্ৰু দিছ এক্ট অফ WPA 1972. আমাৰ ৱাইল্ড লাইফ চেংচুৰী হওক বা নেশ্যনেল পাৰ্ক হওক বা যিকোনো আদাৰ প্ৰটেক্টেড এৰিয়াজ কি হয় সেই ডেজিগনেশ্যনটো দিয়া হয় থ্ৰু দিছ এক্ট। অ'কে, দেন এই এক্টৰ থ্ৰু দিয়ে আৰু কিছুমান কনষ্টিটিউচনেলি বডিজ কনষ্টিটিউচন কৰা হয় কিছুমান ভেৰিয়াছ বডিজ বিলাকৰ। সেইবিলাক হৈছে দ্য নেশ্যনেল এণ্ড ষ্টেট বৰ্ড ফৰ ৱাইল্ড লাইফ, দ্য চেণ্ট্ৰেল জু অথৰিটি, and the NTCA, the National Tiger Conservation Authority. এইবিলাক এই এক্টখনৰ থ্ৰু দি কৰা হয়, ঠিক আছে? আমাৰ কিছুমান ৱাইল্ড লাইফ বিলাকৰ কাৰণে নেশ্যনেল কিছুমান বৰ্ড থাকে, কিছুমান আমাৰ ষ্টেট বৰ্ড থাকে, এই গোটেইখিনি আণ্ডাৰ দ্য WPA এক্ট কৰা হয়। দেন লাষ্ট ইয়াৰ এখন বিল পাছ হৈছিল for the Wildlife Protection Amendment Bill বুলি যাক কোৱা হয় এই WPA 1972 খনৰে আৰু এটা amendment. The bill was introduced in the Lok Sabha by the Minister of Environment, Forest and Climate Change in December 2021 and it was passed by the Lok Sabha on the 2nd August 2022. So, এইটো year এইটো পাছ হৈ গৈছে বিলখন। And আবার গম পাইছে it amends the WPA Act 1972 which regulated the protection of wild animals, birds and plants. The bill seeks to increase the species protected under the law. So, this one species increase koribo in number jibilak a law under protect kori rakha hoise and implement the sites. Sites আমি কি হয় পঢ়িছিলো in details মনত পৰিছে নে? Sites, trash creek এইবিলাক পঢ়িছিলো। Right? So, Convention of International Trade in Endangered Species of Wild Fauna and Flora. এইখিনি আমি পঢ়িছিলো। So, ইয়াৰ আণ্ডাৰত কিছুমান এই
এই বস্তুটো সাইট বস্তুটো বেছিকে ইমপ্লিমেন্ট কৰিব কাৰণে ট্ৰাই কৰিছে আমাৰ যেটো এমেন্ডমেন্ট আনিছে তাতে স্ট্ৰিক্টলি যাতে সাইটটো ইমপ্লিমেন্ট কৰা হয় তাৰ কাৰণে সাইটটো কি হয় It is an international agreement between the governments to ensure that the international trade in specimens of wild animals and plants do not threaten the survival of the species. So international যিবিলাক trade হৈ থাকে সেইবিলাকৰ মাজত যাতে সেই স্পিচিছটো কাৰণে সাৰ্ভাইভ কৰিব নোৱাৰা অৱস্থা যাতে হৈ নাযায় এনেকুৱা কিছুমান ট্ৰিটি নিচিনাকে সাইন কৰি থোৱা আছে আৰু সেইবিলাক বস্তু ভালকে ইমপ্লিমেন্ট কৰিব কাৰণে আমাৰ নতুন এমেন্ডমেন্টত importance this the bill seeks to implement the provisions of sites the bill reduces the total number of its schedule from 6 to 4 so আমি অলপ আগত কি পঢ়ি আছিলো schedule আছিলে up to 1 to 6 and এখন বিলৰ amendment মতে কি কৰিছে 6 অৰ পৰা 4 কৰি দিছে it reduces the number of schedules for specially protected animals to 2 so আমি আগত যেনেকে দুটা পঢ়ি আহিছিলো Schedule 1, Schedule 2, এইকেইটাত বেছিকে greater protection or animals খিনি যেনেকে আছিলে সেইখিনি চাৰিটাৰ পৰা দুটালে আনিবলে ট্ৰাই কৰিছে দেন যেটো schedule আছে for vermin species হেতু আঁতৰাই দিছে and also site specimen বিলাকৰ কাৰণে বেলেগ এখন লিষ্ট কৰিব কাৰণে আৰু এটা নতুন schedule include কৰি দিছে insert a new schedule for the specimens listed in the appendices under sites ঠিক আছে the bill provides for the central government to designate a management authority which grants exports or import permits for the trade of specimen এটা management authority থাকিব তাত যিবিলাক export import হৈ থাকে trade হৈ থাকে হেবিলাক বস্তু manage কৰিব কাৰণে এটা management authority থাকিব then এটা থাকিব scientific authority which gives advice on the aspects related to impact on the survival of specimens being traded. So, scientists থাকিব যিসকলে যিবিলাক specimen trade হৈ থাকিব তাহাঁতি কিমান ভালকে survive কৰিব পাৰিব নোৱাৰিব কিয় কি কেনেকে affect কৰিব ট্ৰেডটোৱে সেই বস্তুবিলাকৰ ওপৰত তেওঁলোকে ৰিচাৰ্চ কৰে Every person engaging in trade of a scheduled specimen must report the details of the transaction to the management authority. So, যিসকলে ট্ৰেডত engage হৈ থাকে তেওঁলোকে সেই ট্ৰানজেকচনৰ ডিটেইলছ বিলাক ৰিপৰ্ট কৰিব লাগিব কাক to the management authority. The management authority may use an identification mark for a specimen and modification and removal of the identification mark is prohibited. So, যিটো specimen ট্ৰেড কৰা হ'ব তাৰ এটা আইডেন্টিফিকেশন মাৰ্ক এটা মেনেজমেন্ট অথৰিটিয়ে ইউজ কৰিব পাৰে আৰু যদি তেওঁলোকে তেনেকুৱা এটা মাৰ্ক ইউজ কৰে তাৰ মডিফিকেশন বা ৰিমুভেল অফ that mark is prohibited ঠিক আছে Every person possessing live specimens of scheduled animals must obtain a registration certificate from the management authority So, তেনেকুৱা schedule বিলাকত থকা animals বিলাকক যদি কোনোবাই তেনেকুৱা ধৰণৰ লাইভ কিবা এটা এনিমেল তেওঁলোকে ৰাখিছে পজেছ কৰিছে তেতিয়া তেওঁলোকৰ মাজত এটা এখন তেওঁলোকৰ লগত এখন ৰেজিষ্ট্ৰেচন চাৰ্টিফিকেট থাকিব লাগিব ফ্ৰম দ্য মেনেজমেন্ট অথৰিটি কেতিয়াবা ৰেস্কিউ এনিমেলো হ'ব পাৰে সো তেতিয়া তেওঁলোকে ৰেজিষ্ট্ৰেচন চাৰ্টিফিকেট এখন ৰখাটো ইম্পৰ্টেণ্ট The bill empowers the central government to regulate or prohibit the import, trade, possession, or proliferation of invasive alien species. So, কিছুমান invasive alien species বিলাকৰ সেইবিলাকৰ কাৰণে যিবিলাক rules আছে for import, trade, possession, বা proliferation এইখিনি কাৰণে কি হ'ব central government ৰেগুলেট কৰিব পাৰিব আৰু central governmentক সেই ৰাইটটো এই বিলখনে দিছে the amendment bill The central government may authorize an officer to seize and dispose the invasive species. So, এনেকুৱা species এটা যদি invasive বুলি আমি গম পাইছো for any plant species,
তেতিয়া কি কৰিব পাৰে সেন্ট্ৰেল গভৰ্ণমেন্টে এজন অফিচাৰক হেতু অথৰিটি দিব পাৰে যে তেওঁ সেই ইনভেচিভ স্পিচিছ বিলাক সিজ কৰিব আৰু তাক ডিসপোজ কৰি দিব ঠিক আছে এখিনি পাৱাৰ আহি আছে from this bill also তাতে কি আছে control of the sanctuaries as per the act of the 1972 the chief wildlife warden who is appointed by the state government is entrusted Chief Wildlife Warden বিলাক mainly আমাৰ IFS বিলাক হয় বা সেই ধৰণৰ ৰেংকৰ মানুহবিলাক হয় So, who is appointed by the state government is entrusted to control, manage, and maintain all sanctuaries in a state. So, তেওঁলোকে কি কৰে তেওঁলোকৰ কামটো হৈছে এখন ষ্টেটত থকা গোটেই sanctuaries বিলাকৰ তেওঁলোকে কন্ট্ৰোল বা মেনেজমেন্টৰ মেইন কামখিনি the chief wildlife wardenক দি থোৱা হয় The bill specifies the action of the chief warden must be in accordance with the management plans for the sanctuary. So, প্ৰতিখন sanctuary কিছুমান management plan বোৰ different হ'ব পাৰে. So, বিলখনে কৈ দিছে যে যিবিলাক যিজনক তেওঁলোকে chief warden হিচাপে appoint কৰিছে তেওঁলোকৰ action বিলাক যাতে in accordance to হয় আৰু সেই sanctuary খনৰ যিবিলাক তেওঁলোকৰ specific management plans বিলাক থাকে সেইবিলাকৰ লগত যাতে in accordance হয় chief warden জনৰ action বিলাক তেওঁ যাতে permission দিওতে বা যিবিলাক management কৰোতে authority তেওঁ চাওতে oversee কৰোতে যাতে বস্তুবিলাক according to this sanctuary হয় This plan will be prepared as per the guidelines of the central government and as approved by the chief warden. A management plan বিলাক create কৰোতে central government তেওঁ approve কৰিব লাগিব For sanctuaries falling under the special areas like the schedule areas where the Forest Rights Act 2006 is applicable So forest যিসকল dweller থাকে তেওঁলোকৰ কাৰণে specifically এখন rights আছে So এনেকুৱা ধৰণৰ special area বিলাকৰ আণ্ডাৰত যেতিয়া sanctuary পৰে The management plan must be prepared after due consultation with the concerned Gram Sabha. So, সেই এৰিয়াখিনিৰ যি গ্ৰাম সভা থাকিব তাৰ লগত ডিসকাশন কৰিহে সেই sanctuary বিলাকৰ কাৰণে management plan বোৰ prepare কৰিব পাৰি Yes, এটা updated হয় because এই প্ল্যানটো বহুত নিউ হয় এটো বুকত নাই সো দেৰিকে বনোৱা হৈছে এটো চেপ্টাৰ Yes, এখিনি নতুন নাথাকিব পাৰে এটো আপডেটেড ভাৰ্জনটো ক্লাসটো শেষ হোৱাৰ পিছত আপোনালোকক দি দিয়া হ'ব চেপ্টাৰটো শেষ হোৱাৰ পিছত ঠিক আছে Yes, পাব definitely পাব Along with the state government, the bill empowers the central government also to notify a conservation reserve. So, state government or logote, central government deo conservation reserve বুলি এটা area declare কৰিব পাৰিব. So, hikini rights central government আৰু state government দুয়োটাকে দিয়া হৈছে through this bill. The bill provides for any person Yes, Telegramor যিটো OGP group তাতে দিয়া হ'ব The bill provides for any person to voluntarily surrender any captive animals or animal products to the chief wildlife warden. So, kabar usar jodi somehow এনেকুৱা ধৰণৰ captive animal বা animal products যদি কিবা থাকে তেতিয়া তেওঁলোকে হেতু নিজে নিজে surrender কৰি দিব পাৰিব to the chief wildlife warden. No compensation will be provided to the person for surrendering such items. তেওঁলোকৰ পৰা seize নকৰি তেওঁলোকে যদি আগতীয়াকৈ surrender কৰি দিয়ে তেতিয়া তেওঁলোকক compensation fee
দিব লগা নহয় the surrendered items become property of the state government আৰু হে ধৰণে যিবিলাক এনিমেলছ তেওঁলোকে সাৰেন্ডাৰ কৰি দিব সেইবিলাক বস্তু কি হৈ যায় state governmentor property হৈ যায় The bill increases the penalties which were earlier provided by the act. So, আগৰ act খনৰ মতে যিমানটো penalties আছিল সেই penalty বিলাক increase কৰি দিয়া হৈছে general যদি কিবা violation কৰা হয় তেতিয়া আগতে পুৰণা actor মতে আছিল 25,000 rupees আৰু যিটো এতিয়া হৈ গল 2 rupees 1 lakhs আৰু Specially protected animals বিলাকক যদি violate কৰা হয় তেতিয়া আগতে আছিল at least 10,000 আৰু হেতু এতিয়া increase হৈ গল up to 25,000 হে ধৰণে amend হৈ গল আমাৰ Wildlife Protection Act ঠিক আছে then our next act হৈছে the Environment Protection Act of 1986 this is also the next very most important environment related bill যেটো আমাক দৰকাৰ হৈ থাকিব The genesis of the act is in Article 48 of the PSP and the 51A G of the Fundamental Duties. So, আপোনালোকে article বিলাক পঢ়িছেনে and Indian polity constitutional যিবিলাক articles. This is a DPSP, Article 48A আৰু আমাৰ Fundamental Duties. So, ইয়াতে কি হৈছে এই দুটা actত it is related to environment and কি ধৰণে আমি protect কৰিব লাগে কি ধৰণে এটো আমাৰ duty হয় আমাৰ environment ভালকে ৰখাটো তাৰ ওপৰত বেস কৰি এই act কিটা বনা হৈছে It empowers the central government to take all appropriate measures to prevent and control pollution and establish effective machinery for improving and the quality of the environment. It empowers the central government. Under this act, কি হৈছে central government power পাইছে to take all the appropriate measures to prevent and control pollution. So, pollution কাৰণে pollution to control কৰিব কাৰণে লগতে prevent কৰিব কাৰণে যিবিলাক measures লব লগা হয় সেইবিলাক central government ল'ব কাৰণে এই actৱে empower কৰিছে and to establish effective machinery for improving আৰু যিবিলাক এনেকুৱা ধৰণৰ machinery লাগে যি কাম কৰিব লগা হয় steps ল'ব লগা হয় to improve the quality of the environment সেইবিলাক steps ল'বৰ কাৰণে central government allow কৰিছে through this Environment Protection Act. The central government can plan and execute nationwide programs for prevention, control, and abatement of environmental pollution. Environment pollution ৰখাব কাৰণে, prevent কৰিব কাৰণে, control কৰিব কাৰণে, যি plan, যি execution কৰিব লগা হয়, central government কৰিব পাৰে। আৰু যিবিলাক standards আছে for quality of environment, যিবিলাক যেনেকে আমাৰ যিখিনি standard air quality index এইবিলাক দিয়া হয় এই বস্তুখিনি standard এটা set কৰিব কাৰণে about the environment central government standards বিলাক set কৰিব পাৰে it can also set standards for emission and handling of various pollutants and hazardous substances so it is যিবিলাক rules and regulations বনি আছে about the hazardous substance and তাৰ handling emission আৰু কি ধৰণে avoid কৰিব লাগে banning এই বস্তুখিনি central government কৰিব পাৰে restriction of areas in which industries operations or processes can be carried out and এনেকুৱা suppose কিবা এটা industry set up কৰিব লৈছে but the environment এনেকুৱা যে সেইখিনি এৰিয়াটো এনেকুৱা যে সেইখিনি যদি set up কৰে তেতিয়া মানুহৰ problem হ'ব city মাজত হয় বহুতৰ harm হ'ব হৰলস্ৰী harm হ'ব বা environmentor বহুত loss হ'ব এনেকুৱা ধৰণৰ কিছুমান কাম এইবিলাকত যদি restriction দিব লগা হয় তেতিয়া central government restrict কৰিব পাৰে through laws
It, central government can authorize any person to collect the samples of air, water, soil, or other substances as evidence of the offenses. Suppose uh, uh, central government কৈ দিছে যে এইটো এৰিয়াত এনেকুৱা ধৰণৰ ইণ্ডাষ্ট্ৰি সেটআপ কৰিব দিয়া নহব বাট দেন কোনোবাই মনে মনে কৰিছে তেতিয়া তেনেকুৱা ধৰণৰ সিচুৱেচনত সেন্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট যিকোনো এজন মানুহক তেওঁলোকে ক'ব পাৰে যে আপোনালোকে যাওক আৰু এভিডেন্স হিচাপে সেই এৰিয়াটোৰ পৰা এয়াৰ ৱাটাৰ সইলৰ কোৱালিটি বিলাক বা স্যাম্পল বিলাক লৈ আহক আৰু হেতুবিলাক টেষ্ট কৰা হ'ব এনেকে ধৰণে তেওঁলোকে সেন্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে যিকোনো এজন মানুহক এনেকুৱা অথৰিটি দিব পাৰে দেন কিছুমান এনভাইৰনমেন্টৰ কাৰণে যিবিলাক টেষ্টিংৰ কাৰণে ল্যাবৰেটৰীজ লাগে সেইবিলাক বস্তু সেন্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টে সেটআপ কৰিব পাৰে These were under the Environment Protection Act. Then, আছে আমাৰ National Forest Policy of 1998. The principal aim is to ensure environmental stability and maintenance of ecological balance, including atmospheric equilibrium. So, the National Forest Policy tour principal aim to কি হৈছিল? It was to ensure environmental stability. যাতে stable হৈ থাকে আৰু degrade হৈ যাতে আৰু না যায় and যেটো balance আছে হেতু যাতে maintain হৈ থাকে এটা equilibrium positionত হেতু stability to maintain কৰি ৰখাটোৱে হৈছে main principal aim of the National Forest Policy আমাৰ ecological balance বিলাক mainly কিহে ৰাখে আমাৰ forest বিলাকে maintain কৰি ৰাখে হয়নে আমাৰ carbon sink হিচাপে কাম কৰে আমাৰ habitat provide কৰে so it is very important যে hey stability to maintain হৈ থাকে for the long run. Features and objectives. Conserving the national heritage of the country by preserving the remaining natural forest. So, এখন country এটা heritage হিচাপে আমি forest বিলাকক ল'ব পাৰো. So, সেই heritage বিলাক যাতে conserve হৈ থাকে আৰু যিবিলাক আমাৰ natural forest বিলাক এইবিলাক যাতে আমি preserve কৰি ৰাখিব পাৰো সেইবিলাক হৈছে এই policyটোৰ objective. Then the checking the soil erosion and denudation of the catchment areas of rivers, lakes, reservoirs for soil and water conservation. আমাৰ forest বিলাক যিমান deforestation হৈ গৈ আছে সিমান আমাৰ soil erosion বাঢ়ি গৈছে soil quality degrade হৈ গৈছে and denudation of the catchment areas হৈ গৈ আছে সেই এৰিয়া বিলাক বেয়া হৈ গৈছে যিবিলাকৰ পৰা আমি water collect হৈ গৈ আমাৰ rivers and lakes বিলাক form হয় so এইবিলাক বস্তু কন্ট্ৰোলত ৰখাটো হৈছে এই পলিচিটোৰ aim taking extension of sand dunes in the desert areas এতিয়া Rajasthan and coastal areas বিলাকত কি হৈছে তাতে বহুত sand dunes থাকে so যিমানে desertificationৰ ফালে গৈ থাকিব হিমানে এই sand dunes বিলাকো extend হৈ গৈ থাকিব এই বস্তুখিনি কোনে ৰখাব পাৰিব through the forest হয়নে so হেবিলাক বস্তুৰ কাৰণে কি হৈছে through this act আমি কৰিব try কৰি আছে increase the forest and tree coverage through massive afforestation and social forestry so আমাৰ এতিয়া গভৰ্ণমেণ্টে যিমান পুশ কৰি থাকে about the afforestation and planting of trees and social forestry এইবিলাক বস্তু কিহৰ কাৰণে কৰি থাকে to increase the forest and tree coverage so through ground level তেওঁলোকে work কৰি আহি আছে যাতে আৰু বেছিকে আমি trees আৰু afforestation কৰি থাকো encourage the efficient utilization of forest also forestৰ পৰা আমি কিছুমান resources পাওঁ হেবিলাকৰ যাতে efficient utilization হয় তাৰ কাৰণে তেওঁলোকে work কৰে work opportunities generation and the involvement of women এতিয়া afforestationৰ নিচিনা কাম হলেও তাত আমি opportunity generate কৰিব পাৰো তাত আমি women involve কৰিব পাৰো employment generation কৰিব পাৰে হয়নে so সেই বস্তুখিনি এইবিলাক কৰিব কাৰণে through afforestation programs বিলাকো তেওঁলোকে employment generationত মন দি আছে ঠিক আছে
Then আহিল in the year 2002 the Biological Diversity Act. This act was born out of India's attempt to realize the objectives enshrined in the UN CBD 1992. এইটো বস্তু আমি বহুত ডিটেইলছত ডিসকাস কৰিছো আপোনালোকৰ ডেফিনেটলি মনত থাকিব লাগে which recognize sovereign rights of the states to use their own biological resources. So state বিলাকৰ UNCBD mainly যিবিলাক objectives বিলাক লোৱা হৈছিল সেই বস্তুখিনি যাতে ভালকে ইমপ্লিমেন্ট কৰিব পাৰো তাৰ কাৰণে as India's attempt a Biological Diversity Act of 2002 to born হৈছিল so state বিলাকে যাতে নিজৰ biological resources বিলাক ভালকে ইউজ কৰিব পাৰে it provides for conservation of biological diversity যাতে imbalance create নহয় যাতে যিবিলাক ডাইভাৰ্চিটি আছে সেইবিলাক যাতে লছ নহয় আৰু সাৰ্ভাইভ কৰি যাতে থাকে সো এই একটোৱে হেবিলাকৰ ওপৰত বেছিকে ধ্যান দিয়ে then sustainable use of its components আমাৰ biodiversity যিবিলাক আমাৰ components বোৰ আছে এইবিলাক যাতে আমি ভালদৰে ইউজ কৰো আৰু এতিয়া যাতে বস্তুবিলাক লছ হৈ না যায় ফিউচাৰলৈ যাতে থাকে সেই ধৰণে fair and equitable sharing of the benefits arising out of the use of biological resources, knowledge, and for matters connected therewith or incidental thereto. So, mainly আমি biological যেটো diversity আছে diversity to use কৰি আমি বহুতখিনি benefits আমি share কৰি থাকো এইবিলাক বস্তুৰ পৰা যিমান আমাৰ benefits হয় ultimately সেই benefits বিলাক যাতে যিসকল তাৰ ষ্টেক হোল্ডাৰ্স আছে তেওঁলোকৰ মাজত যাতে ফেয়াৰ এণ্ড ইকুইটেবলি বেনিফিট বিলাক শ্বেয়াৰ হয় আৰু ইকুৱেলি নহয় মনত ৰাখিব ইকুইটেবলি তাৰ মাজত এটা ডিফাৰেন্স আছে সো হে ৰিসোৰ্সেস অফ নলেজ হক এই গুটেই বিলাক যাতে ভালকে শ্বেয়াৰ হয় The act envisages a three-tier structure to regulate access to the biological resources, comprising the National Biodiversity Authority, the State Biodiversity Board, and the Biodiversity Management Committees. So, এনেকুৱা ধৰণে তিনিটা three-tier এটা structure আছে আৰু এই resources বিলাক যাতে ভালকে maintain হৈ থাকে এটা হৈছে National Biodiversity Authority main এটো central levelত এটো হৈছে state levelত the state biodiversity boards and the biodiversity management committees যেটো আমাৰ district level বিলাকত থাকিব পাৰে so next আছে আমাৰ the scheduled tribes and the other traditional forest dwellers recognition of the Forest Act of the 2006 so about the scheduled tribes and the other traditional forest dwellers recognition of their Forest Rights Act. So, যিসকল আমাৰ mainly forestor ওপৰত dependent forest areas survive কৰা লোকসকল তেওঁলোকৰ কাৰণে তেওঁলোকৰ rights খিনি যাতে preserve হৈ থাকে হেতু কাৰণে এই act খন বনিছে in the year 2006. So, it is also known as the Forest Rights Act, provides for the restitution of deprived forest rights across India, including the individual rights to cultivated land in forest land and the community rights over common property resources. So, act khone ki kore basically it provides je jihokol lukor teolukor kisuman teolukor jikhini area agor pra survive kori ase jikhini forest teoluke agor pra thaki ahise hekhini landor por teolukor jikhini rights ase taki ko forest rights আৰু teoluke jikhini এটা সময়ত কি জানি হেৰাই গৈছিল সেই ৰাইটস খিনি প্ৰিজাৰ্ভ কৰি ৰাখিবৰ কাৰণে বা ঘূৰাই আনিবৰ কাৰণে এই এক্ট খন উলিওৱা হৈছিল তেতিয়া তাত কি হয় through this act individual rights
যিখিনি ফৰেষ্ট লেণ্ড, যিখিনি চৰকাৰে ফৰেষ্ট লেণ্ড বুলি কৈছে, সেইখিনিক তাৰ এৰিয়াত যেতিয়া তেওঁলোকে কাল্টিভেশ্যন কৰিছে, সেই কাল্টিভেটেড লেণ্ডখিনিৰ ওপৰত তেওঁলোকৰ ইণ্ডিভিজুৱেল এজন মানুহৰ যিখিনি ৰাইটছ আছে, সেইখিনি এই এক্টখনে প্ৰটেক্ট কৰি ৰাখে। এণ্ড অলছ' এটা এৰিয়াৰ ওপৰত এটা চাপ'জ কমন এৰিয়া এটা আছে সেই গোটেই ফৰেষ্ট ডুৱেলাৰ্ছখিনিৰ মাজত, সেই এৰিয়াবিলাকৰ ওপৰত তাৰ এটা কমিউনিটি ৰাইটছ তেওঁলোকৰ থাকিব অভাৰ দ্য কমন প্ৰপাৰ্টি ৰিচোৰ্চেছ। সেই গোটেই এৰিয়াখিনিৰ ওপৰত তেওঁলোকৰ এটা কমনলি একেলগে কমিউনিটি ৰাইটছ থাকিব আৰু লগতে থাকিব কি ইণ্ডিভিজুৱেল ৰাইটছ। চিগনিফিকেঞ্চ কি এক্টখনৰ? It empowers the local self-governance. চ' সেই এৰিয়াবিলাকৰ তেওঁলোকৰো মাজত লিডাৰ থাকিব, গ্ৰাম সভা থাকিব, সেইখিনি তাতো কি হয় লোকেল চেল্ফ গভৰ্নেন্স তেওঁলোকে বেছি এম্পাৱাৰ কৰে থ্ৰু দিছ এক্ট। ইট এড্ৰেছেছ দ্য লাইভলিহুড ছিকিউৰিটি অফ দ্য পিপল। যদি কেনেবাকে নহ'লে ফৰেষ্ট লেণ্ড হয়, ইয়াতে কাল্টিভেশ্যন নকৰিব, ইয়াতে আপোনালোকে একো কালেকশ্যন নকৰিব। Okay, I'll try to explain as much as possible in English because even my Hindi is very broken and I'm not very confident in that. Okay, so the people's rights in an area are protected through this act, and it is mostly the forest dwellers and mostly the scheduled tribes that reside nearby the forest and on the forest which they are dependent on. This act serves to protect their rights, and most of the people, they are mostly dependent on their livelihood on this forest and the forest products that they give us. So either they are cultivating in those kind of areas, and also they might collect the forest products and they sell them, and that provides a livelihood to the people. So through this act, it serves to address the livelihood security. Otherwise, the government may say that this is forest land and we can declare it as forest land, so you shouldn't do anything here, you cannot cultivate here. And so this act tries to protect those kind of livelihood security to the people, and also to address the issue of conservation and management of the natural resources and the conservation of conservation governance. So the natural resources that the forest this provide us, the act is trying to address those and work for the conservation of the forest and the natural resources through this act. Okay, and to secure the community rights to protect, regenerate, and to conserve or manage community forest resource. The community has their own rights where they can take steps to protect the community has their rights. So they have their own areas, the common areas where they can exercise their rights for the protection and the regeneration and the conservation of those the community forest resources, the common areas. They can work together and for the protection and all of these areas. The right to intellectual property and the traditional knowledge related to the biodiversity and the cultural diversity. So when the local people of this forest, the forest dwellers, they have some kind of traditional knowledge and also which can be called as the intellectual property. So they have the rights to protect these things under this act. The rights of displaced communities and the rights over development activities. So development activities and the displaced communities, like when the government is building some kind of bridges and dams and such things like that in the construction ways, if some communities are getting displaced, so their rights are also
they are losing lands and some rights. So through this act, they are given back their rights, and over the development activities that they are doing in a different place where they are displaced, and so that they can work as per their needs. So their rights are reserved in this manner. Aligned features. The Ministry of the Tribal Affairs is the implementing agency. So who implements this Forest Act? It is the Ministry of the Tribal Affairs. Easy to remember because mostly the whole act's name is the Scheduled Tribes Act. So applicable for the tribal and other traditional forest dwelling communities. So it is not just for the scheduled tribes, but also the other people who are residing in this forest apart from the scheduled tribes, whoever resides there. And for that, they will have to be living there from 2005 or at least 3 generations up to 2005. So এনেকুৱা হয় যে কথাটো 2005 তাৰ আগত 3টা জেনাৰেশ্যন সেই এৰিয়াটোত থকা হ'ব লাগিব, ৰাইট? আৰু এটা জেনাৰেশ্যন বুলি ক'লে তেওঁলোকে এজিউম কৰে ফৰ 25 years. So around for 75 years তেওঁলোকে সেই এৰিয়াটোত 2005ৰ আগৰলৈকে যদি সেই এৰিয়াটোত থাকিছে, up to 2005 they should have been living there for at least 75 years or 3 generations, calculating 25 years as one generation. They should be residing there, and those are given the forest rights. Provides the recognition of forest rights of other traditional forest dwellers, provided they have for at least 3 generations prior to 2005 primarily resided in and depended on the forest or forest lands for bona fide livelihood needs. ঠিক আছে? The national parks, the wildlife sanctuaries, the reserved forest, and the protected forest are included for recognition of rights. So it can be anywhere within the national parks, wildlife sanctuaries, reserved forest, or protected forest. য'ত আমি ৰাইটছৰ কাৰণে আমি বিচাৰিব পাৰোঁ, আমি ক'ব পাৰোঁ যে ইয়াতে আমি ইমান দিন আছোঁ, আমাৰ এইটো ৰাইটছ আছে, and we should have it. It recognizes the right of ownership access to collect, use, and dispose minor forest produce which has been traditionally collected within or outside the village boundaries. So, যিবিলাক minor forest produce আছে, which has been traditionally collected within or outside the village boundaries. So, সেইখিনি বস্তুৰ ওপৰতো তেওঁলোকক এটা rights দি দিছে. It recognizes the right of ownership, so that সেই minor forest produce বিলাক collect কৰে, use কৰে, dispose কৰে, যি কৰে সেইখিনি বস্তুৰ ওপৰত traditionally কৰি থকা কামখিনিৰ ওপৰত তেওঁলোকক rights দি দিছে. The Act defines the minor forest produce as all non-timber forest produce of plant origin, including bamboo, brushwood, stumps, cane, tusser, cocoons, honey, wax, slack, tendu or kendu leaves, medicinal plants, and the herbs, roots, tubers, and the like. So, আমি ফৰেষ্টৰ পৰা মেইনলি আমি ট্ৰিজ বিলাক পাওঁ বা টিম্বাৰ পাওঁ. So other than that, যিবিলাক বস্তু আমি পাওঁ সেইখিনি কি কয়? মাইনৰ ফৰেষ্ট প্ৰডিউচ. মাইনৰ ফৰেষ্ট প্ৰডিউচ বুলি ক'লে exactly তাৰ ডেফিনেশ্যনটো কি হয়? The Act defines minor forest produce as all the non-timber forest produce of plant origin. And তাত কি কি ইনক্লুড হৈ থাকে? তাত ইনক্লুড হৈ থাকে bamboo, wood, কিছুমান brushwood বুলি যিটো কয় সৰু সুৰা যিবিলাক twigs and all, the stumps, cane, tusser, to a type of silk হয়, cocoons, honey, wax, lac, to a
type of resin produced by insects. These are which can be used for dyeing and all. Tendu leaves are used for biri বস্তুটো পেকেজিং মানে বাহিৰৰ যেটো লেয়াৰটো এই বস্তুবিলাক বনাবৰ কাৰণে tendu leaves use কৰে. So for this, these are called as the minor forest produce. The Act provides for the forest right relating to government providing for diversion of forest land for the purpose of schools, hospitals, anganwadis, drinking water supply, and water pipelines, roads, electric, and telecommunication lines, etc. So it relates to the ki hoy, to the government providing for diversion of forest land for the purpose of school. So govte jetia eblak kam kore, govtoku he right code die through this act die, govte jetia he forest land use kobo pare for different purposes like schools, hospitals, anganwadis and all. He bostukhini banabo karone government ok he forest land oporot rights die through this act. No member of a forest dwelling scheduled tribe or other traditional forest dweller shall be evicted from the forest land under his occupation till the recognition and verification procedure is completed. So, এজন যদি reside কৰি আছে যিকোনো forest dweller তেওঁক সেই তেওঁ পটককে তাৰ পৰা evict কৰি দিব নোৱাৰে until his তেওঁক যেটো proof লাগে সেই proofটো তেওঁলোকক নিদিয়ালৈকে সেই এৰিয়াটোৰ পৰা তেওঁলোকক evict কৰিব নোৱাৰে. Gram Sabha is the competent authority for initiating the process of determining the nature and extent of individual or community forest rights. So, jibilak rights ase, rights bilakor karone Gram Sabha is the first competent authority. Teolokor logot first time discuss koribo laibo he area tot jikini jitu Gram Sabha thake যেনেকে সব ভিলেজৰে থাকে সেই এৰিয়া বিলাকৰো থাকে. So তেওঁলোকৰ লগত ফাৰ্ষ্ট কথা পাতিব লাগিব তাৰ পিছতহে ইনিশিয়েট কৰিব পাৰিব সেই নেচাৰ বা এক্সটেন্ট অফ কিমান কেনেকুৱা ধৰণৰ ৰাইটস লাগিব টু দা ইন্ডিভিজুৱেল এণ্ড কমিউনিটি এইবিলাক বস্তু গ্ৰাম সভাৰ লগত ডিসকাস কৰিব লাগিব. Then আমি পঢ়িছিলো about the plastic waste management rules of 2016. So we studied most of it about the plastic, how we should manage it, the plastic waste, and ki toll hobo pare dar eblak ami discuss korisilo. So tar part eta rules ase specifically for the plastic waste which came in 2016. The features are increase the minimum thickness of plastic bags from 40 to 50 microns. So bag bilakor plastic bag jiblak thake tar minimum thickness it should be 40 to 50 microns. Otherwise yatke jodi kom ho jay tetia heblak ki ho jay single use plastic nisina ho jay jiblak amar karone harmful. These can be recyclable বা reusable. So plastic bags iman karone increase kori dise. It should be more than 50 microns. Extend its applicability jurisdiction from the municipal to the rural areas. Aro a rules bilak municipal area blakoto hobo logote rural areas blako karneo tar jurisdiction to bahai dise. Otherwise first urban areas blakon besi strictly dhorisile black rule. Now it is extended. Promote use of plastic wood for road construction. So through this act they are also trying to push the use of plastic waste for the road construction so that our waste komi jay and also we have more substances that can be used for road construction. For the first time, the responsibilities of waste generators like individuals and bulk generators like offices have to be introduced. So what are these responsibilities of the waste generators? Waste generators, they can be an individual or
it can be people in the offices where in bulk the plastic waste are generated. So the responsibilities bilak ki hoy? Those are of separating their plastics and littering কৰিব নালাগে, য'ত পেলাব নালাগে, যিমান পাৰি আমি প্লাষ্টিক বিলাক সেপাৰেট কৰি যিবিলাক ৰিউজেবল ৰিচাইকেলেবল হেজাৰ্ডাছ বিলাক যাতে আঁতৰাই দিওঁ ৰিচাইকেল বিলাকৰ পৰা সো সেইটো আমাৰ ৰেসপন্সিবিলিটি যে আমি সেপাৰেট কৰি ৰাখো এণ্ড যিবিলাক বায়োডিগ্ৰেডেবল হয় সেইখিনি যাতে আমি আঁতৰাই ৰাখো ডিসপোজ যাতে কৰি দিব পাৰি এণ্ড যিবিলাক ৰিচাইকেলেবল হয় সেইখিনি যাতে ৰিচাইকেল কৰিবৰ কাৰণে আমি দি দিব পাৰো সো তেনেকে সেপাৰেট কৰি দিয়াটো হৈছে আমাৰ ৰেসপন্সিবিলিটি it introduced the extended producers responsibility so যিবিলাকে তেওঁলোকে মাছ প্ৰডাকশন কৰে অফ প্লাষ্টিক্স তেওঁলোকক কিছুমান এক্সট্ৰা ৰেসপন্সিবিলিটিও দি দিয়া হৈছে টু ডিসপোজ যাতে তেওঁলোকে আকৌ যাতে ঘূৰাই সেই প্লাষ্টিক্স বিলাক আনিব পাৰে বা সেই প্লাষ্টিকখিনি ডিসপোজ হওঁতে তেওঁলোকে যাতে এটা নিজৰ ৰেসপন্সিবিলিটি বিলাক লৈ লয় entrust the Central Pollution Control Board to establish certification process for the manufacturers or sellers of compostable plastic carry bags and frame guidelines for disposal of the thermoset plastics. So, আজিকালি কিছুমান নতুন টাইপৰ প্লাষ্টিক আহিছে যেটো এক্স্যাক্টলি কি হয় এবিলাক ডিকম্পোজ কৰিব পাৰি 2016 1 second I'll plug in 1 second So, কিছুমান নতুন টাইপৰ প্লাষ্টিক আছে এটা হৈছে the compostable plastic carry bags am I audible okay so এনেকুৱা টাইপৰ এটা প্লাষ্টিক আছে যেটো কৰ্ন এবলাকৰ পৰা biodegradable এটা সাবস্টেন্স দি বনোৱা হয় it looks like plastic but it is compostable যেটা decompose হৈ যায় তেতিয়া same carbon dioxide air gas eblag দি release হৈ যায় আৰু like normal other বাকি যেনেকে decomposable বস্তুৰ নিচিনা হি decompose হৈ যাব পাৰে these are the compostable plastic carry bags and কিছুমান আছে thermoset plastic this is a different type of plastic so ই হিটত পটকে গলি নাযায় so এনেকুৱা ধৰণৰ বস্তুবিলাকৰ কাৰণে কিছুমান CPCB the Central Pollution Control Board হে তাক entrust কৰি দিয়া হৈছে to establish the certification process for the manufacturers and the sellers so এইবিলাক বস্তু যিসকলে ইউজ কৰি আছে তেওঁলোকৰ manufacturer বা seller বিলাকৰ কাৰণে কিছুমান certification process উলিয়াই দিয়া হৈছে যেটো CPCB এ হেতু বস্তু oversee কৰি থাকে ঠিক আছে এনেকুৱা ধৰণৰ কিছুমান rules আহিছে through this act the ways and means to minimize the plastic waste generation resources recovery recycle and reuse
So plastic waste generation to keneke komabo paru ba resources ba recycle bilak ami keneke koribo paru tar kisuman ways and means prohibition on manufacturing sale and the use of plastic carry bags less than 50 micron in thickness so 50 micron ke horu jate aru manufacture nokore plastic carry bags bilak because yatke besi hole ki hoy bilak reusable hoy jay also recyclable phasing out of non-recyclable multi-layered plastic. So, কিছুমান এনেকুৱা multi-layered plastic থাকে যিবিলাক non-recyclable হয় সেইবিলাক slowly যাতে মাৰ্কেটৰ পৰা উলিয়াই দিয়ে and এটা সময়ত যাতে মাৰ্কেটৰ পৰা বস্তুটো ইউজৰ পৰা আঁতৰাই দিয়াটো গভটে ট্ৰাই কৰিছে collect back system of waste generated from various products by the producers to improve the collection of plastic waste. So, ito extended our producer responsibility বুলি ক'ব পাৰি the collect back system. So, তেওঁলোকে যিমান বিলাক বস্তু সেল কৰি আছে প্লাষ্টিকৰ so সেইবিলাক বস্তু যিমান পাৰি যাতে তেওঁলোকে আকৌ কালেক্ট বেকো কৰে এনেকুৱা ধৰণৰ সিস্টেম তেওঁলোকে গভটে উলিয়াব ট্ৰাই কৰিছে collect back system of waste generated from various products by the producers to improve the collection of plastic waste registration of shopkeepers and street vendors willing to provide plastic carry bags for dispensing any commodity on the payment of plastic waste management fee. So, যিসকল shopkeeper আছে বা street vendors আছে যিসকলে ইচ্ছা কৰিছে যে তেওঁলোকে প্লাষ্টিক বেগ সেল কৰিব মানে যেতিয়া এটা কমোডিটি তেওঁলোকে সেল কৰে হেতু কেৰি কৰিব কাৰণে যাতে তেওঁলোকে প্লাষ্টিক বেগ ৰাখিবলৈ যদি ইচ্ছা কৰিছে তেওঁলোকৰ পৰা এটা ফি লোৱা হ'ব প্লাষ্টিক ওয়েষ্ট মেনেজমেন্ট ফি বুলি এক্সট্ৰাকে লোৱা হ'ব তেতিয়া শপকিপাৰ বা ভেন্ডৰ বিলাকে তেওঁলোকে নিজকে ৰেজিষ্টাৰ কৰি ৰাখিব লাগিব সেই ফিটো দি কিছুমান বস্তু ভবা হয় বাট দেন ইমপ্লিমেন্ট কৰোতে voluntarily কোনো এক্সট্ৰাকে ফি দিব নিবিচাৰিব হয়নে বাট দেন তেওঁলোকে ইউজো বিকজ আমি বুজি পাওঁ কিমান বস্তুটো আমাৰ কাৰণে ইউজফুল হয় and পটককে আমি প্লাষ্টিকটো টোটাল বেন কৰি দিব নোৱাৰো but then fee would like to give it scope for utilization of plastic waste in road construction energy and oil generation to enhance the recycling of plastic waste so they are trying to find out ways for the utilization of the plastic waste in quote road construction বা energy generation and বা oil generation এইবিলাকৰ কাৰণে plastic recycle কৰিবলে try কৰিছে levy of user fee and spot fines for littering violation by retailers street vendors and the generators মানে waste generators বিলাক so যিসকলে ইউজ কৰি আছে তেওঁলোকৰ পৰা এটা ইউজাৰৰ এটা ফি আৰু লগতে তেওঁলোকে যদি লিটাৰিং কৰা দেখে যতে যতে জাবৰ জোথৰ পেলোৱা দেখে প্লাষ্টিক বিলাক তেতিয়া তেওঁলোকক সেই জায়গাতে স্পট ফাইন কৰা হ'ব বুলি এই একটৰ দ্বাৰা কৈছে then after 2018 সেই একটৰ এটা amendment হৈছে which is called as the phasing out of the multi-layered plastic which are non-recyclable so multi-layered plastic আমি আগতেও পাইছো এই wordটো এইটো কি কৰিছে এটো ট্ৰাই কৰিছে এটো ফেজ আউট কৰি দিবলে যিহেতু these are non-recyclable prescribed central registration system for registration of producer importer brand owner so যিসকলে এবলাক ইউজ কৰিম বুলি ভাবিছে তেওঁলোকৰ কাৰণে এটা centrally registration system এটা ক্ৰিয়েট কৰাৰ কথা ভাবিছে then the registration should be automated taking into consideration the ease of doing business for producers recyclers and the manufacturers so logote এনেও আমাৰ red tapeism টাইপৰ এটা প্ৰবলেম এটা আমাৰ আছে আমাৰ কাম বিলাক কৰোতে বহুত টাইম লাগে আৰু লগতে যদি
ফৰ প্লাষ্টিক ইউজ কৰিম বুলিও আকৌ এক্সট্ৰাকে ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন কৰিব লগা হয় এইবিলাক কি হয় মেনুৱেলি কৰি থাকিলে আমাৰ টাইমবিলাক বেছি লাগে চ' তেওঁলোকে কৈছে যে এই ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যনবিলাক আমি অট'মেটেড কৰিম চ' ডেট আমি ইজ অফ ডুইং বিজনেছটো আমি বজাই ৰাখিব পাৰো আৰু যাতে বিজনেছ এটা ষ্টাৰ্ট কৰোঁতে সেইখিনিত এক্সট্ৰাকে আকৌ যাতে আমি বহুত এফৰ্ট দিব লগা নহয় national level registration for producers having presence in more than 2 states state level registration for small producers so যিসকল producer বিলাকৰ তেওঁলোকে more than 2 statesত আছে তেওঁলোকৰ production factory so তেতিয়া তেওঁলোকক এটা national level এটা registration কৰিব লাগিব আৰু যিসকল small producer আছে য'ত তেওঁলোকে অকল এখন ষ্টেটতে produce কৰিছে তেওঁলোকে state level registration এটা কৰিলে হৈ যাব so এনেকুৱা কিছুমান সুবিধা এই এক্টখনত কৰি দিছে then আহিল আমাৰ solid waste management rules replace the municipal solid waste management and handling rules of the 2000 so আগতে যিবিলাক rule আছিল হেতু replace কৰি দিছে from the solid waste management rules of 2016 aligned features বিলাক কি হয় now applicable beyond municipal areas and include urban agglomerations census towns and notified industrial township etc so অকল municipal area বিলাকতে আগতে আছিল solid waste management rule বিলাক এতিয়া কি কৰিছে তাতে বেলেগ আৰু কিছুমান যেনেকুৱা উঠি অহা টাউনশ্বিপ বিলাক টাউন এৰিয়াজ বিলাক so সেইবিলাককো ইনক্লুড কৰি লৈছে বা কেতিয়াবা এক্স্যাক্টলি সিটি বা টাউন নাথাকে বাট কিবা এটা ইন্ডাষ্ট্ৰি থকাৰ কাৰণে তাত এটা টাউন টাইপ এৰিয়া ক্ৰিয়েট হয় সেইবিলাক বস্তু গোটেইখিনি ইনক্লুড কৰি ৰখা হৈছে source segregation of waste has been mandated যেনেকৈ আমি অলপ আগত পাতিছিলো যেনেকৈ waste বিলাক যেতিয়া আমি থ্ৰো কৰো তেতিয়া তাক biodegradable non biodegradable আৰু hazardous material এনেকৈ সব বস্তু বেলেগে ভাগে ভাগে আমি সেপাৰেট কৰি দিব লাগে সো হেতু যেতিয়া waste to generate হৈছে আমি ফাৰ্স্ট থ্ৰো কৰোতে তাতে segregate কৰি ৰাখিব লাগে generators to pay মানে waste generators to pay user fee to waste collectors যিসকলে গাৰ্বেজ কালেক্ট কৰিব তেওঁলোকক এটা ইউজাৰ ফি দিব লাগিব আৰু লগতে লিটাৰিং আৰু নন সেগ্ৰিগেশ্যন যদি সেই সেপাৰেশনটো আমি নকৰো যেতিয়া আমি ওয়েষ্ট থ্ৰো কৰিছো তেতিয়া কিছুমান স্পট ফাইন দিব লাগিব বুলি ৰুলটোত লিখা আছে বাট লিটাৰিং এণ্ড নন সেগ্ৰিগেশ্যন এতিয়াও হৈ থাকে আমাৰ হয়নে এভৰিডে লাইফত আমি দেখা পাই থাকো ওলাই গলে solid waste processing facilities to be established by local bodies so কিছুমান এৰিয়াত যেতিয়া পপুলেশনটো বেছি হয় তেতিয়া তাতে লোকাল বডি বিলাকে এটা solid waste processing facility খুলিব লাগিব বুলি mandatory কৰি দিছে segregation of waste into 3 groups biodegradable non biodegradable আৰু domestic hazardous waste বিলাক separate কৰি দিব কাৰণে suggest কৰিছে and also it tries to promote the waste to energy sources so এতে কেনেকে কৰিছে through the local bodies তেওঁলোকক কৈছে যে যেতিয়া ইমান পপুলেশন হৈ যায় around 10 lakhs যেতিয়া হৈ যায় তেতিয়া তেওঁলোকৰ মাজত এটা সেই waste খিনি যিমান জেনাৰেট হয় হেবিলাক যাতে প্ৰসেস কৰিব কাৰণে এটা facility create কৰে so that is one way of reducing waste to energy plants then আমাৰ আহিল কিছুমান biomedical waste management rules of 2016 আমি আগতেও পঢ়িছো হয়নে biomedical waste কি হয় কিমান produce হয় so it is said that around 1 to 2 kgs of waste is generated from one hospital bed per day so যেতিয়া hospital বিলাক ইমান ডাঙৰ হৈ যায় ইমান বেডছ থাকে ইমান পেশেন্টস থাকে তেতিয়া তেওঁলোকৰ বহুতখিনি বেছি waste generate হয় আৰু হেখিনি যদি openly discard কৰা হয় তাৰ পৰা হাজাৰ্ড হ'ব পৰা বহুতখিনি স্কোপ থাকে সো এই ৰুলস বিলাক উলিয়াই দিয়া হৈছে and mainly এনেকুৱা যিকোনো মেডিকেল এষ্টাব্লিশমেন্ট য'ত
monthly 1000 ওপৰত পেশেন্ট চাই তেওঁলোকে এই ৰুলস ফলো কৰিব লাগিব সো এই ৰুলটোৰ কিছুমান চালাইন ফিচাৰ্স আছে it includes the vaccination camps the blood donation camps the surgical camps and any other healthcare activity so যিকোনো যদি তেওঁলোকে বাহিৰতো গৈ যদি এনেকুৱা ধৰণৰ কেম্প বিলাক কৰে তেতিয়াও কিন্তু তেওঁলোকে সেই waste segregate কৰিব লাগিব আৰু এই ৰুলস বিলাক ফলো কৰি যাব লাগিব calls for phasing out the use of chlorinated plastic bags, gloves, and the blood bags within 2 years. So, কিছুমান plastic bags আছে যিবিলাক chlorinated থাকে এই বস্তুখিনি যাতে 2 yearsৰ ভিতৰতে তেওঁলোকক phase out কৰি দিব কাৰণে কোৱা হৈছিল calls for pre-treatment of laboratory waste microbiological waste, blood samples, and the blood bags. So, যিবিলাক waste থাকে, laboratory waste বা microbiological waste, blood sample, blood bag, এইবিলাকত কেতিয়াবা harmful, কেতিয়াবা components থাকিব পাৰে হয়নে? কিছুমান virus বা এনেকুৱা ধৰণৰ বস্তু থাকিব পাৰে যিটো spread হ'ব পাৰে। এনেকুৱা ধৰণৰ waste বিলাকক throw কৰাৰ আগতে pre-treatment কৰিব লাগিব বুলি তেওঁলোকক কোৱা হৈছে training for all healthcare workers and immunize them regularly so healthcare workers বিলাক যিমান আছে তেওঁলোকক যাতে train কৰা হয় আৰু যাতে তেওঁলোককো regularly immunize কৰি থকা হয় vaccines বিলাক দি থকা হয় এইবিলাক কি কৰিছে তেওঁলোকে rule হিচাপে কৈ দিছে barcode system for bags or containers containing biomedical waste for disposal. So, hey, bags and containers বিলাক যেতিয়া কি কৰা হয় তাহতক barcode system কৰি থোৱা হয় so that track কৰিব পাৰি আৰু properly dispose হ'ল নে নাই এইবিলাক বস্তু যাতে আমি এটা হিচাপ এটা ৰাখিব পাৰো তাৰ কাৰণে এনেকুৱা system বিলাক recommend কৰিছে biomedical waste which are classified into 4 categories. So, এই ধৰণে waste বিলাকো separate কৰি segregate কৰি পিনি throw কৰিব লাগিব untreated human anatomical waste এতিয়া surgery বিলাক হওঁতে বা biopsy এই ধৰণৰ কাম বিলাক কৰোঁতে যেতিয়া living tissues বা human parts organs এনেকুৱা ধৰণৰ বিলাক create হয় সেইবিলাক বস্তু যাতে waste ভালকে dispose কৰা হয় animalৰ কিছুমান anatomical waste থাকিব পাৰে সেইবিলাক লগতে soil waste like আমাৰ blood য'ত লাগি গৈছে এনেকুৱা ধৰণৰ যিকোনো medical waste বিলাক আৰু লগতে কিছুমান আমাৰ pathological labs biotechnology labs এইবিলাকত যিবিলাক waste create হয় এই গোটেইখিনি কি কৈছে biomedical wasteৰ different categories বুলি কৈছে আগতে এনেকুৱা 10 মান categories আছিল এতিয়া 4 কৰি দিছে so that ভালকে at least ইমানটো মানে মানুহে actually segregate কৰক and ভালকে waste বিলাক dispose কৰক State government will provide land for setting up common biomedical waste treatment and disposal facility. So, state government will provide koribo land for setting up of common biomedical waste treatment and disposal factory. So, hospital blake ekeloge teoloke এটা treatment waste treatment plant এটা খুলি লব পাৰে যাৰ কাৰণে land provide কৰিব by the state government এটা আছিল biomedical waste rules should I continue or next ekhini topic ami next class ot pohim ইয়াৰ পিছত পুনম মেমৰ class আছে after class e-waste management rule okay sure besi dai horu duta topic ase we can complete it in the next class Kiran
Okay then. See you all. I will come and join you. Good night. Thank you for noticing. I've been unwell for some time. Thank you. Thank you so much. Take care, everyone. Good night.